þessi kynning var allt í lagi. Já, þeir... En við sjáum að Ron Harper í byrjunarliði. Þetta stórkostlega fréttir fyrir Chicago aðdáendur. Það eins og okkur grunnar reyndar, það nú eða aldrei fyrir Phil Jackson og hvað sem hann hefur gert. Við Ron Harper þá hann allavega kominn inn á gólfið. Já, og hann og Scottie Pippen eiga við hné og öklameiðslatríða. Það annað sem ég tek eftir líka að mér finnst svona að vera svipaður, það svona svipað yfirbragði við Chicago-liðinu núna eins og Seattle í fjórðaleiknum. Það ekki einn einasti maður sem brosir. Nei. Það mikil grimmd í svipnum hjá þeim og ég held að við höfum eftir að sjá hér mikil átök, mikið framöndan. Sean Kemp á við smá meðslatríða. Fekk högg á brjóstkassan í síðasta leik eins og við sáum. Það var í kælan og þetta ekki alveg orðið gott hjá honum. Ekki alveg búinn að jafna sig en þessi maður heldur betur áhyggjufullur og ég veit ekki hvort hann var að biðja til hennan Joe Skall þjálfari í Seattle. Já, ég hef áhyggjur af Sean Kemp daldið. Ég held að þessi meiðsli gætu háðanum meira heldur en kannski menn almikið sér grein fyrir. En það er líka annað sem við erum að gera grein fyrir að Chicago auðvitað á heimavelli og þeir hafa kvartað hástöðum undan dómurum í tveim síðustu leikjum. Við höfum alltaf deilum það fram og aftur en það er alltaf fyrir ekkert hjá því að Michael Jordan hefur verið lamið mikið á honum og hann ósáttur mjög. En við sjáum hvað setur. Spennan verður núna í hámarki og það Ron Harper og við heyrðum hvað áhorfendur hylltu hann geysilega. Já. Þeir gerir sér alveg grein fyrir mikilvægi Ron Harpers. Nú bara sjá hvort hann nógu góð til þess að geta tekið Michael Jordan, hann Gary Payton. Gary Payton tók nú Ron Harper þarna vel. Já, heldur betur. Í bakaríð. Og það Scottie Pippen og það ekkert annað. Það bara Scottie Pippen upp að korfunni. Það ekkert annað. Þetta höfum við ekki séð til Scottie Pippen í tveim síðustu leikjum. Að keyra upp að korfunni. Og nei, það Scottie Pippen sem með Gary Payton núna. En þetta sem þá laus. Þessi leikur verður trillir. Má regna með því. Og Rodman hættir nú við að fara í skoti. Og þá Michael. Já! 3 stiga. Já, Guð hjálpi Seattle ef hann fer í stuð. En það var eitthvað alveg frábært að sjá þarna hjá Michael Jordan. Hann lagði á stað í vörnina þegar hann var búinn að sleppa boltanum. Hann var ekkert að bíða eftir, hann var svo viss að hann myndi hitta. Hann bara sneri við og fór í vörnina. Já, hérna. 5-2 fyrir Chicago. Hér United Center. Rodman og Sean Kemp. Sjáum við þetta aftur inn? Nei, við sáum þetta ekki nógu vel núna. Já, hann löngu. Já, löngu farinn. Tony Kukoc var mikið ánægður. Seattle búinn að misnota 2 skot og hér koma Chicago. Ron Harper. Og Scottie Pippen. Hann ætlar bara aftur að fara upp á korfunni. Sjáu þetta. Hann ekkert hræddur við þetta, en nú tókst þetta ekki. Scottie Pippen ekki með þennan stokkrat sem hann var með áður. Nei. Sáu þið þetta, góðir áhorfendur? Raskiðu núna. Frank var yfir korfunni. Brennd á tróðslunni. Hann skilur ekki dísu. En sjáum við þetta? Óöfinn þarna. Hann vildi fá villu. Slegið höndin á hann handa. Já. Það gerir Nóli leik góðan daginn. Nei, Dennis Rodman hitt ekki. Þeir að misnota auðveld skot en þeir ná boltanum.
Scottie Pippen nær hér boltanum. Ron Harper kominn í gang. Áhorfendur tryllast hér í United Center höllinni. Erum við að sjá Chicago-lið eins og það búið að vera í vetur. Hussie Hawkins, frábært hjá Hussie Hawkins. Þarna vildu heimamenn fá raunisvillu. Það er gaman að sjá Hussie Hawkins núna. Nei, Michael Jordan og ekki dæmt. Nei, þetta er sóknarvilla. Nei, það er ekki dæmt. Já, hérna. Þetta er ótrúlega. Já, ég hef ekki séð. Nei, þarna var ég nú. Jæja, við ekki að velta okkur upp úr því. Þetta var ótrúlega. 7-6 fyrir Chicago. And the Sonics 6. And now a whistle away from the ball as Steve Javy. Nú er að dæma. Ólafur vörn eða ekki? Nei. Koski, já. Komum þetta aftur hérna. Þetta er, ef að þetta er ekki vita, þá er bara ekki tilvita. Nei, ég skil ekki hvernig þetta sleppa þessu. Jæja. Mér sýndi Rodman vera gjörsamlega búinn að ná sér í stöðu og sjáu það Ron Harper. Nei. Michael Jordan. Ég er að fara að sjá Ron Harper allstað. Hussie Hawkins að fá þessa vill á sig. Fyrsta villan hans. Og Michael fer á línuna. Og já, ofan í. 8-6. Við sjáum við hann í leik nummer 5. Svo 6 stig. Og hinn skoruð 52. Afgangurinn. Það er hinn leikmennir liðinu. Michael Jordan bæði vítin honni, komið 5 stig. Chicago 9-6. Þetta eru frábær lið, bæði þessi lið. Hvernig svo sem að þetta fer, þá getur Seattle verið stoltir af árangri liðsins og sjáuði Michael Jordan átti þennast. Gary Payton! Já, hérna. Nei. Þetta er raunisvilla. Nei, það er dæmt á Scottie Pippen. Og áhorfendur tryllast hér. Þetta hafa nú verið hárrétt alveg. With the handle, couple of catches by Luke Longley. That time, Scottie Pippen not making sure he had the ball before he went down court and gave up the ball. Það er gaman að fá að sjá þetta aftur. I think he was too far underneath the basket. Hittir á öryggi. What's a first-team all-league defensive player like Scottie Pippen doing taking charge? Það verður frábær í úrslitunum þessi drengur. Sjáu þið meðaltalið. Alveg frábært. Pippen picked up his first foul. Og þetta er einstigsmunur. Þá kemur Scottie Pippen fyrir heimamenn. Og Luke Longley, Ron Harper. Nei. Luke Longley could not handle the lead. Hopper says his fault. Bulls 9, Sonics 8. Nóna með sig þarna, Ron Harper. Þessa sendingu. Ekki alveg nógu góð. Jæja, við erum hér í fyrsta leik fjórðung og það er mikið eftir. Ná Gary Payton. Já. Og hann kemur Sonics yfir. 10-9 Seattle. Chicago can do that. The poise, the confidence, the determination for the Sonics today. Já, Scottie Pippen þriggja stiga. Já, hérna, hann byrjar þetta aldeilis vel. Only 3 of 24 from downtown the last 3 games, and the Bulls a horrible 3 of 26 in Game 5 on Friday night. In fact, the 20 straight 3-pointers. Detlef Semp. Já, hann skorar og jafnar mittinn. Hann búinn að leika vel, Detlef Semp. Eins og reyndar allt Seattle liðið í síðustu 2 leikjum. Það er greinlegt að Chicago kann betur við sig hér. United höllinni og allt annað sjá til Scottie Pippen. Og Luke Longley. Nei. Rodman.
But poor spacing by Chicago. Við höfum oft séð þetta. Luke Longley has to get up above the tip of the circle to get Brokowski out of there. Við erum búin að sjá 2-3 stiga skot hjá Chicago Bulls ofan í þessum leik. Það voru 3 sem að fóru ofan í öllum síðasta leik af 26 tilraunum. Það var skelfileg hitni. Ríkali hitni. Þeir eru í vandræðum hérna Seattle gegn frábæri vörn Chicago en... Nei, gekk ekki. Luke Longley hér. Vanda sig. Skotti Pippen. Og hvað? Nei, hittir ekki núna. Hann er boltan og hann fyrir aftur. Nei, Michael Jordan. Nei, hann hitti ekki heldur. Chicago Bulls eru bara alveg á fullu hér. 3 stiga skotum. Michael Jordan róar þetta núna. Ekki þessu rólega strákur, nú skulum við setja upp og... Það taka bara leikli. Tók leikli. Staðan 14-12. Fyrir Chicago. 14-12 lead on the Sonics. Scottie Pippen in a discussion with Hugh Evans. Here's the three-point shot by Scottie Pippen to end his drought in that department. And watch the work off the offensive boards. First Jordan. Við sjáum aðan Jordan og síðan Dennis Rodman. And Rodman puts it home. Þeir eru sterkir í frákostunum. So the Bulls feeling better about things in this first quarter. They lead by 2. Coach George Karl. Já, hér sjáum við George Karl. Really happy with success, and if we come out happy tonight and not angry, Chicago embarrasses. But there's a lot of class in what we did. I think there's a moment of pride that's got to come with that. But I think my team's going to be very serious tonight. I think they're going to play their best basketball game. In Chicago, we're going to make the whole theme since Game 3 is to make Chicago earn Game 4, win 4, and I think we'll do that. And you can see it on the faces of guys like... Já, þarna var George Karl að tala það stolt sem í liðinu til dæmis, Seattle liðinu í dag. Já, og skotti Pippen á. Bara á sekundunni að skotklukkan rann út. En hann hefur heldur betur tekið sig á í andlitinu að skotti Pippen eftir lélega úrslitakeppni. Þetta var miðað við hans getu. Og við heyrðum hvað George Karl sagði. Og hann var engu vafi það að Seattle myndi vinna. En erum við kannski ekki alveg sammála því. Chicago leikmennir. Og Ron Harper og Luke Longley og góð vörn hér. Sean Kemp allstar. Og ekki þið síður í hérna minn í vörninni. Sendingi var að þetta sem var nú ekkert sérlega til að hrópa húrra fyrir. Þarna var Ron Harper með 3 stiga skot. Og Gary Payton, já. Hann með 4 stig. Þetta jafnt og spennandi. Ég trúi þetta verði svolítið áfram. It's not just individual basketball. Nice pick and roll initiated by the ball handler. Luke Longley kominn á blað. Sá frábær hreyfing hjá Luke Longley. Hann á að gera mikið meira þessu. Hann hefur stærðina fram yfir Frank Brikoski. Heldur betur. Snerpuna. Og Gary Payton skorar. Gary Payton búinn að hitta úr 3 fyrstu skotunum sínum í þessu leik. Og Michael Jordan. Nei, það brottið á honum. Alveg greinlega. Jordan will go to the line. Og Michael fer í annarsinn á vítalínuna. Hann hitti úr báðum skotunum á hann. Magnificent as you'd expect in recent years. The last time that they lost 2 in a row here. Tvisvar síðast töpuður 2 leikjum í röð á heimavelli í janúar 1995. Já, og með Michael Jordan töpuðu síðast 2 í röð á heimavelli í febrúar 93. Það var veturinn. En Seattle kemur nú ekkert við svona tölur.
Þeir eru mættir hér til þess að vinna og svo sannarlega hafa þeir ýmislegt með sér. Seattle búin að vinna hér 2 síðustu leiki og mæta hér fulli sjálfstraust. Chicago liðið á í erfiðleikum, í meiðslum, en þeir geta enn spila vörn eins og við sjáum hér. Heldur betur. Og Nate McMillan. Nei. Sam Perkins tók frákastið. A 24-second violation indicated. Bíddu. 24 sekundar klukkan, en nú það getur ekki verið. Því að boltinn fór þarna í hringinn á milli. Þeir hljóta að leiðrétta þetta. The shot thrown up by Nate McMillan clearly will clang off this rim. Já, greinilega kom í körfuhringinn. Eða hvað? Ef að boltinn snertir ekki hringinn, þá 24 sekúndna klukkan ekki sett aftur. Jú, snertir hringinn. Já, þetta bara mistök. Seattle fær boltan aftur. Bíddu nú aðeins. Rodman fær vill á sig. Og sástu hvað Rodman gerði þarna? Hann sló boltan úr höndum Sean Kemps og hendi honum til dómarans. Það var Josh Karl komin í dómarinn með leið. Personal foul, but these are the antics of Dennis Rodman that bring even more attention to himself and a Já, þarna sáum við þetta atvik áðan, góðir áhorfendur. Dennis Rodman sló boltan úr höndum Sean Kemp. Já, þetta náttúrulega alveg fáránlegt. Hann verður að passa sig Dennis Rodman. Heppinn að fá ekki á sig tæknivillu þarna og tekinn út af leið. Það gerir Chicago ekkert gagn með svona framkomu, það alveg greinlegt. Þarna mun að litlu og Luke Longley skoraði sjálfkörfu. Þannig Tony Kukoc kominn inn á fyrir Rodman. Og hvað gerir Michael Jordan núna? Það þarf sjálfur bara, nei. Æsilega gert hjá Michael Jordan. Gaf á Luke Longley. Josh Karl áhyggjufullur á bekknum. 6 stiga munur kominn fyrir Chicago. Sean Kemp og frábær vörn. En var ekki brotið á honum. Nei, þeir dæmi bara boltan út af. Sonics have missed their last 4 shots. Shot clock is Já, now við sjáum að skotklukkan renn út hér og... Já, þriggjastiga. Eða var þetta tveggjastiga? And the Bulls now lead by 4. Sean Kemp playing with some great passion. Challenged his teammates. 6 stig frá Sean Kemp. In game 3 did not like their attitude. Og Michael Jordan þriggjastiga. Nei, allt á tuttur á því. On the shot that came up short, Nate McMillan, who's provided a lift despite the fact that he has been playing hurt. McMillan working against Kukoc. Now Perkins posting up. Open shot from McMillan. Nei. Back comes Jordan. En tekur Jordan frákast. Já. Last touch by Kukoc. Þennan bolta á Seattle. Áhorfendur ekki ánægðir með þetta. Mikið inn í leiknum núna áhorfendur. Já, við erum komin aftur leikinn 22-18. Og... Það Rodman sem tók frákastið. Og Chicago á. Já, þeir hafa boltan ekki? Jú, það er greinleitt. Steve Kerr kominn inn á. Ron Harper inn á. Tony Kukoc. Scottie Pippen. Og... Michael Jordan eða hvað? Nei, hann utanvallar held ég. Rodman hann inn á. Ó, glæsilega gert hjá Tony Kukoc. Það ekkert annað. Og...
Þetta er búið, fyrsti leikhluti er að baki. Eða hvað? Jú. 24-18 fyrir heimamenn og það er kátt í höllinni heldur betur. 60 á munur, Scottie Pippen og félögum í við. And a happy Father's Day from all of us here at NBC Sports as we head to the second quarter. No team in NBA history has ever come back from a 3-0 deficit. Ekkert lið í NBA hefur komið tilbaka eftir 0-3. No one has done it. National hockey. Ekkert í hotnabolta eða baseball, en tvö hins vegar í íshockeydeildinni. Toronto og New York Islanders. 42 og 75. Það er aldrei langt síðan. Let's check in with Hannah Storm. Hannah? Marv, Nate McMillan has been bothered on that left leg by pressure on the sciatic nerve. He's had a lot of pain in the back of the leg, but this most recent injury was a knee on the side of the leg. They iced it during that timeout. It shouldn't have any impact on the injury that he has struggled with throughout these playoffs. Let's send it over to Ahmad. All right, thanks, Hannah. I just talked with Chip Schaefer. Já, þarna var verið að tala Nate McMillan. Hann er mjög slæmur á vinstri fæti. Þessi er líka slæmur. Ron Harper. Já, heldur betur verið að reyna að Krista. Ísa hann upp. Það er bara að klakka helling góða dag. Já, og hér er Chicago komið í sókna. Steve Kerr, Michael Jordan, Scottie Pippen, Tony Kukoc og vörð hér á Scottie Pippen og Tony Kukoc hér fyrir utan. Og Steve Kerr inn á Michael Jordan. Sjáu þetta? Nei. Brotið á Michael Jordan. Wingate komin inn á, já. Hann er nú komin inn á. David Wingate, his first, and Michael Jordan to the line. He's 4 of 4 at the line. Við vitum alveg hvaða hlutverk David Wingate hefur. They know that when Michael has this feeling on championship night, when he's got a small... Og Michael Jordan búinn að hitta úr öllum fjórum til þessa. Fymta af vítalínu, það er að segja. Fymta komið. 8 points for Jordan, although he is only 1 of 5 3 stólsendingar, 6 fráköst, 1 stólinn bolti. En hann hefur ekki hitt nema einu skot af 5 utan af velli. 3 stiga karfa var það ekki? Jú. Nei, og sjáu þið, það er Rodman, já, brotið á Rodman. Sam Perkins, eða hvað? That the series was all over. They appear to be giving up except for Sean Kemp. Hann er alveg ótrúlegur. Made those bold statements and Já, það er ekki sami krafturinn í Seattle núna. Dennis Rodman hearing it from the crowd after drawing the foul. It's called on Kemp. Sean Kemp. Já, tekinn út af. Well, you just can't assume that Michael Jordan is going to Nei, Dennis Rodman er alveg. How can you not box out Dennis Rodman in a free throw situation? Hann er ekki sérlega góður á ítalínu. Living doing that. Matt, Seattle's a poor defensive. Nei. They don't have the big guys. Já, nú getur orð. Jæja. Það sjáu þið Seattle. Þeir hafa mist 8 síðustu 9 skot. Þeir missa boltar í hvað eftir annað. Og sjáu þið sendinguna frá Scottie Pippen. Á Michael Jordan. Eru Chicago að sigla yfir Seattle hér? Allavega áhörundur á því. Við heyrum í þið núna. Heldur betur. Líkur háaði í United höllinni. Og Joe Skal tekur að sjálfsögðu leikli. Já, velkomin til leiks með okkur ný. Hér sjáum við Scottie Pippen. Frábær vörn hjá honum áðan. Og hreyfing. Og sendingin síðan. Fylgist þið vel með þessum teikningum hérna. Það segja mikið. Hvernig reyfa sig í hraðaflöpunum. Þarna gerir Peyton alvarleg mistök. Hann bakkaði allt of mikið. Það var enginn sem stoppaði Scottie Pippen á miðjunni. En Chicago gerði þetta vel. Well, this crowd has been into it right from the start. 27-18. Hér heimamenn og Rodman í baráttu Sam Perkins.
Chicago with an 18-8 run the last 6. Og hér við skoti. Nei. Þennan bólt á Seattle vantilega. By the Bulls. Marv Sam Perkins looks really off tonight. This is the guy who has to have a big game. He had a wide open dunk there and just not moving well at all. Hann ekki komin ennþá á blað. Nei, og virkar alls ekki mjög sannfærandi hér inná. Þeir þurfa á honum að halda. Hann verður að koma með nokkur stig. Og Svemp, þriggjastiga. Já. Hann klikkar ekki, Detlef Svemp. Frábær karfa hjá honum hér. Kom á góðum tíma. Þegar allt virtist vera bara glatað hjá Seattle. Hvað gerir Rodman núna? Detlef Svemp. Þessa vill á sig. Slegið höfuð og Dennis Rodman einhvern liðs, eða hvað? Rodman in the triple post, deadlift feels he can get a play from behind. Það slæðir í rassinn á honum bara. Always has to have the last word. Jæja. Tony Kukoc. Já. Michael Jordan. Skref. Það ráðan Steve Kerr. Þetta ríkalega klöfulegt. Já, Steve Kerr alveg út að aka bara. Phil Jackson var bara spurningamerki þarna. Eitt stórt. Actually, on that particular play, Michael Jordan got away with a walk to escape the defense of Wingate. When does Phil Jackson start complaining about the ref? Frábær vörn hér, Tony Kukoc. Of course, that's always a coach's point of view in terms of, well, 1 out of 7. Well, first it's the refs, then it's the timekeeper, then it's the announcers. Heldur áfram að ræða við dómarna. Hann hefur verið dálítið í því. Já, þó nokkuð. He was complaining about you. Og sjáu það, Tony Kukoc gerir þetta aftur. Steve Kerr. Kerr facing the double team. We are early second quarter. Og Tony Kukoc og hér Michael Jordan. Og sjáu þetta hlýtur að vera honni. Já. Steve Kerr, who has not been hitting the shot. Þetta góð tíðindi fyrir heimamenn að Steve Kerr sé farin að hitta. 29-21. Beggja stiga karfað frá Steve Kerr. Frábær sending frá Michael Jordan. Það var að Seattle-ið á honum þetta. Beautiful performances. Hawkins with the Vel gert hjá Hershey Hawkins. Komur vel inn í þetta hjá Seattle. Það gerir Ron Harper. Og sjáu þetta hvað þið gerir þetta vel, Chicago-lið. Frábær samleikur. Hann hælti sér í frákast þarna Dennis Rodman. Já, svona með. Ástæðstiga munur aftur. Og svona minnir mann á Moses Malone þegar hann var að safna frákastunum í gamla dag. Já, hérna David Wingate var hann að hitta. Nei, þetta Vitna og Wingate eða hvað. Já. Well, Michael Jordan drawing the attention of the defense, getting up in the air, finding Kerr wide open. Með bara Seattle-liðið fyrir bara hjá sér. The tone, they wanted Steve to make that, and he really put a beautiful arc on that shot to get the first one. And Michael is so in tune anytime around the basket, feeling the defense, finding the open man, and Scottie Pippen appreciates that kind of basketball. Svo við sjáum. Longley back on the floor. Ron Harper. Og Longley. Skref. Hárréttu dómur. He's another one of the Bulls who's going to have off-season surgery. He's got to have some bone spurs taken off those ankles. He will not play in the Olympics for Australia, his native country. 60 munur. Longley einn leikmaður Chicago Bulls sem þarf að fara í aðgerð eftir úrslitakeppnina. Hann kemur ekki til með að spila með Ástralíu og Ólympíuleikunum. Það nú engin smá missir fyrir þá. Það fer beint á spítala. Það voru beinflísar í ökklum eða hjám, ég man ekki alveg hvort þetta var. Já, Steve Kerr búinn að koma inn í þetta allt í lagi núna. Ron Harper fyrsta villan. And if they would just feed the post, Seattle would get that ball in better. Það allt hana að sjá vörðinni á Chicago núna. Verður maður að kannast við á.
En munurinn ekki mikil, Seattle núna spila vel og en villa á Sean Kemp sennilega. Já. Hreyfði sig eftir að setja upp hindurina, þá hreyfði það sig inni, við sjáum þetta aftur núna. Já. Sean Kemp bakkaði inn í hann þegar að Rodman var á leiðinni. Þá Sean Kemp sennilega komið 2 villur eða hvað? 2, já. Og Michael Jordan heldur áfram að klikka á skotum. Já, hann ekki með hittnina í góðlega, hann með 2 ofan af 7. Hann búinn að leika vel, góða sendingar. Þetta nú Garfa, já, góðan daginn. Hann hékk nú dálítið þarna, Sean Kemp. Jæja, 4 stiga munur. Það ekki neitt. Nei. Seattle á fullin í þessum leik en þá. Sjáuð á í frákvöstunum Chicago Bulls leikmennina. Og Michael Jordan. Þetta gerir enginn nema snillingur. Þvílík tilþrif hjá Michael Jordan hér. Sean Kemp heldur áfram. Bara hann hittir, stanslaust. Chicago með aðeins 4 stiga forskot. Og Michael Jordan klikkar. Getur minkað þetta enn frekar. Forskoti. Þá Seattle hefur hitt úr 5 síðustu skotum sínum. Allt annað sjá til þeirra heldur en áðan. Og hvað að ske núna á Sam Perkins? Hann bara út úr myndinni. Ron Harper. Josh Karl hljóta þurfa að taka Sam Perkins út af. Já. Hann er ekki komið vel inn í leikinn. Já, við viljum minna á netfang NBA, við sjáum það hér. Og allar mögulegar og hugsanlegar upplýsingar úrslitin. Þessa úrslitakeppni. Steve Jones. Sjáum við hér. To Marvin Matt for a seat upstairs away from Bill. I don't know about that one. I don't know. Hey Marv, I heard you online the other day. Hvað segir maður? Innanúrsbrandara hjá þeim? Já, þulinnir í NBC að grínast. Steve Jones sendur upp á palla. Feel free at any time. You don't want to give me that kind of freedom, Marvin. You want to keep Ron Harper hins vegar á vítalínunni hér. Hittir báðum. Já. 6 stiga munur. Chicago búinn að vera sterkar aðilinn allan hálfleikinn. Seattle þó aldrei langt undan. Bæði lið að spila núna þokkalega leik. Sér Hawkins og þetta sem. Nei! Og Ron Harper. Þá Tony Kukoc. Hann hefur getað lægt sig í þryggjastið sko. Já. Bragur, drókurinn. so much better. Obviously, the series of injections that he took during the course of this week. Hvað ætlar Luke Longley að gera við þennan bolta sem hann heldur á? Búinn að gera mjög lengi. Þeir eru bara 2. Ég er alltaf eftir boltanum honni. Er það Longley sem á þessa? Já, Seattle er óánægð með þetta. Vildi meina að þetta hafi verið sóknarbrot. Þeir hafi farið inn fyrir sívalningin með hendurnar. En Chicago nær boltanum aftur. En missaði boltan Seattle leikmenni. Þvílík vörn, heyrðu, hvað er að ske? Já, og þeir eru að Luke Longley aftur að blaka boltanum honni. Eftir frábært gegnumbrotskott í Pippen. Og Seattle biður leikhlé. Og Ron Harper, þeir að senda hver öðrum. Núna, Gary Payton og Ron Harper.
Það er heldur betur stuð í höllinni. Sonic timeout, double technical. Það sjáum við þetta aftur. On Payton and Harper as they had words as they crossed Það hands. er gaman að sjá að dómarar fyrir að taka strátt á þessu kjaftagangi leikmanna. Það er dæmt tvöfald tæknivilla á Harper og Gary Payton. Báðir voru með kjaftátt. Ekki að líða þetta. En Seattle hér í slæmmálum. Já, betur. Og... Scottie Pippen búinn að leika frábærlega. Og Michael Jordan, nei, hittir ekki. Hvað er að ske í skotunni á Michael Jordan? Hann er enn á þér boltanum. Koma bara tilbaka og hirti boltan. Nýlíkt og annað. Og það er Tony Kukoc sem blakaði boltanum honi. Chicago er að gera þetta allt í vörninni. Varnarleikurinn í þeim alveg ótrúlegur. 12 stiga munur. Og þeir æða yfir á sókn og frákostunum. Í öllum 5. leiknum mistu Seattle boltan aðeins 11 sinnum. En núna er fyrri hálfleik ekki eins og lokið. Þeir eru búin að missa 5 sinnum. Nei, 10 sinnum alltaf ég að segja. Þetta er ótrúlegt. Já, þetta er alveg ótrúlegt. Og þetta segir meira en mörg orð varnarleikinn hjá Chicago. Sjáðu þið Ron Harper. Það kom bara gróðatinn Tony Kukoc. Harper henti boltanum upp að viss að hálf Chicago var á leiðinni. Áhorfendur standa upp og hylla Ron Harper. Hún að koma gífurlega sterkur inn í þennan leik. Ekki síst bara sálfræðilega hvað er sterkt hjá þeim. Og Sean Kemp reynir að hvetja sína menn. Ekki verður honum umkennt. Nei, það er 12 stig. Þá Steve Kerr. Kukoc, tryggjastiga. Nei. Pippen með frákastið. Og aftur Kukoc. Nei. Áhorfendur hvetja Kukoc til að taka skotið. Já, já. Það er bara að gefa á Michael Jordan í stað. Hvað er nú? Skref. Michael Jordan really played beautifully by Gary Payton, bumping from behind, getting around and fronting, and doing a terrific job as he has now the last 2.5 games, just unable to get the ball to him. Michael Jordan og Gary Payton. Hér, Dallasem, já. Númer 9 stig. Það var leika vel Dallasem, 8 stiga munur. Seattle passa sig á. Missaði gjófland frá sér. Nei, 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 og góð vörn hjá Dallasem. Steve Kerr, brotlegur. That last play, Michael lit up when Detlef Schrempf switched out. George Karl's faulty strategy from game 1 in this series led to a fast break opportunity, and with good balance, 41-33 standa leikar. Schrempf running the wing, they got an easy trip to the foul line. Sjáðu Michael Jordan, 12 stig, 6 frákost og 4 stóðsendingar. This season, Detlef out with a fracture of the left tibulum, sat out 19 games, took a while for him to make it back. His cutting and reactions were a bit off. Sotmann kom inn á í leikinn aftur. Hann með 8. Kemur inn fyrir Tony Kukoc, já. Frákost. 5 sóknar frákost. Já, Tony Kukoc búinn að standa ságætlega. Sjáum við hittinni hjá Dallasem. Búinn að hitta 4 af 7 skotum honi. Og setna víti á leiðinni og honi er það ekki. Engin vafi á þessum bæ. Seattle búinn að þá minnka munin aftur niður í 6 stig. Voru komnir 12 stigum undir. Og slæmsending frá Michael Jordan.
to pull off the celebration here tonight. The Sonics looking to send it to a Game 7. Sjáuð, Seattle 6-0. Seattle with 6 unanswered points. They are within 6 with just under 2 Macmillan to go. og Detlefsen. Nei, hann þorði ekki hérna gegn Luke Longley. Chicago fær þennan bolta. The Sonics into a turnover. Pippen's defense is just Frábær vörn hjá Scottie Pippen. Ótrúleg breyting á leik Scottie Pippen. Hann farin að brosa. Já. Þeir eru búin að missa bolta jafn oft núna í fyrri hálfleik í þessu leik eins og öllum 5. leiknum. Hvað gerir Scottie Pippen hér? Michael Jordan og sjáu þið núna og Scottie Pippen. Sjáu þið nú þetta er frábært hjá Scottie Pippen. Og hann brosir. Hittu, það er dæmt á Pippen. Knocks over a bunch of players. Well, it is a good call, but the way this ball game started, everybody was falling down. Some of them were real charges, some of them were imagined, but this is what confuses the players. The way the game starts out, the way it's appreciated, and then it starts to change as you gradually move on. It's tough to figure out. Scottie Pippen was called for a second, taking a seat. Tvær villur. Já, tvær villur. Og Kukos komið þá inn á fyrir hann. Og Dennis Rodman með enn eitt frákastið. Það var með góða vörn þarna Sean Kemp. Það gerir Michael Jordan núna. Steve Kerr. Ný. Og glæsilega gert og glæsilega vörn hjá Sean Kemp. What a play by Kemp. How often do we see that? Og Sean Kemp. Já, þeir ekki döður allar mæðum, Seattle. Svo sannarlega ekki. Þeir láti ekki Chicago slás út af laginu. Og Chicago biður leikli. Frábælega varið hjá Sean Kemp að naðan. Varði skot frá Michael Jordan. The show by Sean Kemp. Sean Kemp made sure nothing doing for Michael Jordan. Já, hér sjáum við Sean Kemp. Hann heldur betur að fara illa með Michael Jordan hann í síðustu einvígi þeirra. Fyrst varðan frá Michael Jordan skot og síðan skoraði hann hinum megin næstu sókn. Hann engu líkur. Sean Kemp og eiga frábær úrslitakeppni. Well, Kemp with 14 points. He has sparked an 8-0 run for Seattle. Hann hvíldur þessar síðustu sekundur í fyrri hálfleik. Þú voru að sjá hvort að Chicago nær að bæta við. Vörnin hjá Seattle alveg frábær. Luke Longley. Luke Longley, who has been shooting the ball very well throughout the series, not getting that many shots, however, as he is 3-37, sendingin aldeilis frábær. Kukoc. Sjáðu þetta aftur hérna. Finding that open area, and his teammates know where big Luke is, and able to finish the play. And feeding by both teams. Chicago, the Tex Winner and Phil Jackson, the triple post offense. They know you got to zip that. En þeir ná boltanum en missa hann aftur eða hvað? Nei, þeir missa hann aftur. Redheads are very good at stuff like that. I see. Here's Perkins. Nei, Sam Perkins hittir bara ekki. En Detlefsen búinn að standa sig vel. Nei, heyrðu, góðan dag og varið frá Sam Perkins. Og hvað? Ha? Defending Perkins, McMillan spotted him. Hver fær villuna? But Sam has had a very long first half. Well, so, no question he's having a tough time. Býðu nú aðeins. Leave him wide open underneath as miscommunication between Longley. Þetta á að vera villa. Leaving him wide open, but Sam still couldn't get the shot to go. I think they were testing Sam. Ég er alltaf fyrir með hvað Rodman kom inn í þetta. Kom hann eitthvað við hann? Það var villa á Longley. He is 0 for 5 from the field. Já, nú treysti ég mér ekki til að segja og hann hittir ekki vítin. And
Sam Perkins taka 5 skot og leiknum ekki hittur hann einasta. Já, hann sýndi góða knattspyrnutakt þarna Einar, hvernig hann tók boltann niður. Það var eitthvað að gera greið. Had the touch earlier in this series, usually very good in clutch situations. And that's what's so surprising. I mean, this is the kind of game that Sam Perkins comes out and plays beautiful basketball and hitting the threes and rebounding. Já, síðara skoti ofan í. Fyrsta stíð hans í þessu leik. So the Bulls lead by 5. Final seconds of the half. Jordan. And he was tripped up. That won't count. Gary Payton. Foul his second. Önnur villan hans. And Seattle in the penalty, so Jordan will shoot 2 with 4 and 9/10 seconds remaining first half. Well, with the second quarter winding down, the Michael á línuna með 12 stig. where they open the floor, and we'll give it to Pippen, Kukoc, or Michael Jordan. I asked Phil Jackson before the game. 5 sinnum á vítalínunni, 6 sinnum núna, 6 af 7. Will you open it up? Give the ball to Michael Jordan at the top of the key. He said, we haven't used it much yet. We're ready to put it in. The Bulls 4-4, the Sonics 38. Og hér sjáum við Jordan 13 stig, 4 stórsendingar, 6 fráköst og 2 stólnir boltar. Michael Jordan. Já, ekki slæmt. Ekki slæmuleikur þar á bæ. Jæja, 7 stiga munur. Tekst Seattle að minnka munni núna. Nei. Ekki það. That's the end of the first half. 7 stiga munur. Hearing it from this crowd. Halftime at the United Center in Chicago, and the Bulls lead the Sonics 45-38. We'll be back with Bob Costas and the Prudential halftime report right after. Komið sæl og velkomin til síðar hálfleiks með okkur. Sjáum Sean Kemp, 14 stig, hinnir í liðinu 24. Og hjá Michael Jordan undan 14 og hinnir 31. Já, þetta segir allt sem þarf að segja þessa snillinga. En nú sjáum við byrjunarliðið hjá þeim aftur og Gary Payton, 3 stiga karfa. Heldur betur, hraustleg byrjun hjá þeim. Hér í seinni hálfleik. Skref! Á skotti Pippen. 12th turnover for Chicago. Seattle with 11 in the first half. In the half court, Seattle does have to go into Kemp, but only Þá kemur Gary Payton. Aðeins 4 stiga munur. Og Döllur Semp á móti skotti Pippen. Sean Kemp með frákastið. Nei. Og þá Ron Harper. Var þetta 3? Ron Harper með 3 stiga körfu. Heldur betur hefur hann komið sterkur inn í þennan leik. Ron Harper hvað með 7 stig. Sjáum við Döllur Semp. Glæsilega gert. Hann er með 13 stig. When he gets shrimp, he should keep facing the basket, use his quickness, foot speed, just blast right by Della. Shrimp has 13 points. Michael Jordan og skotti Pippen að henda boltan hann á milli sín og þá Ron Harper. Já, nei. Og Michael Jordan með framkastið og skorar. You think of championship teams, you think of big guys snatching balls and firing outlet passes. There's nothing, isn't just layup after layup. 7 stiga munur, 43-50 og þá er það Sean Kemp. Sóli fængir þetta vel, hann gefur út á Döllur Semp og Döllur Semp hitt ekki. Og þá er það Michael Jordan og hvað ætlar enginn að fara á móti honum. Og Longley skorar. 10 stig frá honum. 9 stiga munur, 52-43. Þeir verða að passa sig Seattle, að leipa þeim ekki á langt. Og Gary Payton, Svemp og Frank Brikoski. Nei, hittir ekki. Það gefur Michael Jordan. Luke Longley hérna hægra megin. Nei. Luke Longley heldur boltanum. Hendur honum í burtu frá sér. Og Gary Payton hætti við þarna.
sjá 3 stiga körfurnar. 3-7 hjá Chicago. Það er heldur betur annað en í síðasta leik. Glæsilega gert hjá Gary Payton. Þetta er nú engin smá karfa þessi. Ég skil þetta nú bara ekki hvernig það fór af þessu. Fór illa með Ron Harper hana. Heldur betur. I don't know how that was not a traveling violation. Og Ron Harper. Stiga karfa hjá Ron Harper. Önnur í röð. Hann er að biðja dómaranum að stoppa leikinn svo hann geti reima skóna sína. Dómarinn hlustar ekkert á hann. Sóknar villa á Sean Kemp eða hvað? Nei, Hersey Hawkins held ég. Ron Harper's got to tie the shoes up. This is after he made it, where you just play with no shoelaces. Hersey Hawkins called for the screen across foul. Þriðja villan hann held ég. Nei. Flops once again. And again, here's a guy that doesn't... Þeim ekkert vel við Dennis Rodman. Hersey Hawkins. Hann er að fá 4. villuna sína, Hersey Hawkins. Hvað er að ske núna? Og Róttið á Michael Jordan. þriðja villan á Gary Payton. Og Gary Payton er að senda dómarinn og kveðjuna. Og Luke Longley. Það er eitthvað að ræða hérna við dómarinn Dennis Rodman. City Chiefs, one of the original owners of the Chicago Bulls. Þarna svo við eigandi Kansas City Chiefs. Better of Pearl Jam. He and Lamar will not be getting together after the game. And Bill Murray, hér Bill Murray, of Chicago. Leikari. Talked with Bill earlier. He said that he always spurði hvort að Cindy Crawford ofurfyrirsæta er á leiknum. Og Oprah Winfrey hér. United Center. Spurning hvort að vinkona Dennis Rodmans, Cindy Crawford, er hérna í höllinni. Hún var daginn. Já, en hér er Michael Jordan að bæti sarpinn. Þetta er allt í lagi leikur. Já, það er alveg greinilegt að Michael Jordan minnst gefur allt sem hann á í þetta til að innbyrða titilinn. 12 stiga munur fyrir Chicago í annarsinn í þessu leik sem þeir hafa náð 12 stiga fórustu. Nú er að sjá hvort Gary Payton og Sean Kemp. En það er Detlef Schrempf sem enn er að bjarga Seattle. En þetta var bara 2 stiga karfa reyndar, jæja. Bara neitt með það. Hann er með 15 stig. Og sjáu þið hvað þið spila vel. Ron Harper, nei nú. En Rodman er frákastinu. Og þeir bara henda boltanum í burtu. 3-2, þetta lítur að vera karfa. Já, Rodman skorar og vítaskot á auki og sjáu þið Rodman. Hann er alveg brjálaður. Og áhorfendur trylltir. En nú er stemningin með Chicago. Nú voru að passa sig Seattle. Hann trillir alla í höllinni, þessi drengur. Dennis Rodman finishing one off, and then you get the rare 3-on-2 fast break. Hvað heyrið þið fagnaðarlæti? You see 3-on-1s, 2-on-1s, and Michael Scottie Pippen making the nice play to Dennis Rodman. Seattle lítur að byggja leik hér núna. Nei, þeir gera ekki enn. 15 stiga munur fyrir Chicago. Gary Payton kemur fram og gefur á Detlef Schrempf sem búinn eiga stórleik. Koski hér langt fyrir utan eða hvað? Nei. Þetta er ekki karfa. Þetta er dæmd vill á Sean Kemp. Þriðja villan á Sean Kemp. Sjáum þetta aftur hér. Sjáu þið þetta? Þetta má ekki. Sean Kemp er nú heppinn núna bara verið ekki sendur út af. Þeir eru að missa stjórn á sér Seattle leikmennir. Og Sean Kemp hefur alls ekki gert það fyrr. Nei.
Þeir verða að passa sig Seattle 15 stigum undir. Chicago komið með sjálfstrausti aftur og sjáið inn þessa sendingu og afgreiðsluna frá Jordan. 17 stiga munur. Sean Kemp og Rodman hér alveg nef í nef. Nú takaði leiklið Seattle. Ekki seinna vænna held ég. 17 stiga munur. Sjáu sendinguna frá Rodman inn á Jordan og sjáu þið afgreiðsluna. Þetta ótrúlegt. 20 stig frá honum. George Karl forced to call a timeout. Things falling apart for Seattle. They're in desperate straits at this 62-47. 64-47 fyrir Chicago. In Chicago and in one of the upper boxes, that is Michael Jordan's wife Juanita with the dance steps and 7-year-old Jeffrey Jordan holding up. Þið sjáum við son Michael Jordan, Jeffrey, að halda á skilti. Led his Bulls to a 64-47 lead with 6:25. Og hans Michaels var þarna líka, náttúrulega öll fjölskyldan að horfa á þetta og hér kemur snillingur inn og sjáu þið. Og Ron Harper, nei. En hann bolta á Bulls. Well, this is the situation that Þarna sáum við konu Michael Jordan líka. Þetta svona föðurdagur ekki. Svona feðradagur. Feðradagur. Þetta þarf að koma þessu í kring hér á Íslandi. Já, ég mæli með því. Mæli með því, hann svo, mæðradeginum. Jæja, áfram með leikinn. 64-47 og hér. Hinn stóri strákur frá Ástralíu, Luke Longley og þá Michael Jordan. Og neini, hörðu. Það var bara... Það sterti ekki svona hlutinn. Og nú séns fyrir Seattle og sjáu þið vörðinni á Chicago. Þeir eru ótrúlegir. Ég skilur bara ekki hvað Gary Payton er að gera. Ég var nú að taka undir í kollegum okkar á NBC-stöðinni. Hvað eru þeir núna að eigast við Gary Payton og Rodman? Já. Þá Luke Longley. Klauvalegt hjá Luke Longley. Og Sam Perkins tryggast sig upp. Neini. Nate McMillan cannot have moved out here, Marv. It's beyond an emotional lift. You're only going to get that at home. Nú kallaði Michael Jordan eitthvað til sinna manna. Slaginn og hætti þessar vitleysu. Og klára hennar leik. Og það skotti Pippen og hittir ekki. Það er 99 í þriðja leikluta fyrir Chicago og Sam Perkins. Já, það var mikið hann skoraði utan að velli. Og Chicago, Phil Jackson þjálfari biður leikhlé. He will be able to play again today. Marv? Nate McMillan. Hann sárþjáður. Hann meiðsla á vinstri fæti, þess að hásinn. I dreamed my whole life of playing against Abdul-Jabbar in the NBA Finals. I finally got that chance, and I had a broken foot at the time, and it just ruined my life. Of course, until they let me carry your bag. I was going to say, but it's been around the last couple of years now that the NBC Association. Og með vorkun, Nate McMillan. Já, hann mjög langt niður núna þessa stunduna. Sér hvert hlutirnir að stefna. En það of snemmt finnst mér fyrir Seattle að vera að gefast upp. Það er mikið eftir í þeirra liði og hér Ron Harper. Hittir ekki en vill á Pippen. Þriðja. I really haven't noticed the Sonics defense picking up that much, but in the last 3 possessions for Chicago, very tentative. They had a couple of fast break opportunities that they didn't take. The Sonics want to get this thing to 10 points. Gólmerki fyrir Seattle að Chicago hefur mistekist núna. 3 sóknir í röð. Og þeir eru búin að ná þessu niður í 13 stig. Á tímabili sem maður hélt að Chicago væri bara að klára hlutina. Komnir 17 stig yfir. Og hvað gerir Scottie Pippen? Þetta er ekki og þeir ná boltanum Seattle. Það var mikilvægt hjá þeim.
Chicago ekki skora hvað núna, 4-5 sóknir í röð. Já, þetta sé 4 og Gary Payton 3 stiga, já, ofan í. He has 14 points, and the Sonics Yep. are down by 10. Það er 10 Allir komnir aftur inn í leikinn. Michael Jordan has not had a good shooting performance. Og Michael, nei, þá Kukoc. On the back tap, it's handled by Payton. Og Seattle er líka að taka þessi fráköst. Þeir hafa verið að gera það undanfarna mínútur. Og þá Detlef Schrempf. Sean Kemp. Sjáu þið baráttuna. Og glæsilega gert hjá Sean Kemp. Það var glæsilega gert. Samaskapi lélegt hjá Luke Longley. Og Chicago byði aftur leikhlé. Þeir eru búin að skora 9-0. Seattle núna. Seattle was doing in the first half, not going for those loose balls and rebounds, and Luke Longley making just a couple of half-hearted efforts, and Sean Kemp showing that he just wanted that basketball more. Ég held að Dennis Rodman verði að koma inn í þetta á ný. Það er mjög lélegt hjá Luke Longley. Hann er alveg sofandi bara í þessu. Sean Kemp with 16 points along with 10 rebounds. Og þessi drengur er komið með 16 stig og 10 fráköst. Svo ég ætla búin að skora 9-0 núna. Síðustu 3 mínútur og 45 sekúndur. Sannarlega komið Chicago í opna skjöldu. Þetta er betur. Já, Dennis Rodman tilbúin að koma inn aftur. Já, ég held að Phil Jackson verði að setja Rodman aftur inn. Hann er með 9 stig, Dennis Rodman. Hann var með hvað, 10 fráköst og 6 eða 8 sóknar. Já, við sjáum hér að Chicago hefur mist ekki síðustu 5 skot, ekki skorað í tæpar 4 mínútur. Það gengur náttúrulega ekki, hefur alltaf verið meistarar. Steve Kerr að koma inn og aftur. Og Tony Kukoc. Og Phil Jackson að teikna. Og alltaf Dennis Rodman ekki að koma inn á eða hvað? Chicago just walking through their offense and loping, not sharp with their passes. Hann er svona að yfirheyra þarna taka Tony Kukoc í gegn. It goes right back to what Hannah talked about at the very start of the game about Seattle's hope being based on Chicago's inability to play a full 48. Payton very quiet in the first half. Payton has come back strong. Pippen. Hann er á bekknum. Eða hvað? Hann er með 3 villu skoti Pippen. But they're still down 9. The crowd here has been put back in their seats. Og Rodman kominn aftur inn. Já. Jackson will rest Michael Jordan. Rodman is back on the floor. Michael Jordan kominn á bekkinn. Pippen, Hopper, and Kerr. Við vorum að sjá hvað Chicago gerir. Vexten að skora núna. Ron Harper. Kukoc biður boltan. Steve Kerr fær hann. Þeir eru að fara að skjóta núna. Chicago. Kerr gerir það og skorar! 3 stiga karfa. Gat ekki komið á betri tíma. Þá Steve Kerr sem ekkert hefur getað í þessum leikum gegn Seattle. Þá, já, kannski ekki fyrir núna í þessum leik. Og sjáu þið vörðin núna á Chicago. Sean Kemp tekir í bakarið. Það heldur betur. Og það verður að hvíla núna og slæmsending frá Tony Kukoc. Það verður að hvíla Michael Jordan. Þarna voru þið klaufalegir. Já, vel gert hjá Sean Kemp. 18 stig frá honum. To put it on the floor and drive to the basket, but he has that nice little pull-up now. In this situation, struggling, you say, why would Phil Jackson take Michael Engin munur. First of all, it's normally when he Sára lítill í körfubolta eins og við vitum. Og þá Tony Kukoc og Ron Harper og And yet another trouble on the já, það er skref á Ron Harper.
they have been called 4 steps. But it's been when Jordan's on the bench this entire series that Seattle has made their greatest runs, particularly in this building. Þessi drengur með ekki verið lengi á bekknum. Hann verður að hvíla eitthvað. Seattle spanked him anyway. 5 sinnum dæmt skref á Chicago. Aldrei á Seattle í þessu leik. Third quarter. Sonics down by 9. Chicago mun gönguglaðari heldur en Seattle. Og góðvörð núna hjá Chicago og Ron og Gary Payton tókst ekki að skora. Og Ron Harper kemur þá. Og Rodman nær boltanum, hann er alltaf vakandi. Back to 3-point territory. Shot clock is down to 5. Og Tony Kukoc. Skref í 7. sinn sem dæmt skref á Chicago. Hvað að ske eiginlega með Chicago? Það eins og sé að byrja bara. The shooting, both teams dead even. The score is not a 9-point lead. Eins hjá báðum liðum, 45%. Frábær varnarleikur hjá báðum liðum. Við heyrðum góðan daginn, Vincent Askew er komin inn á. Ekki séð hann í nokkara leiki. Nei. Dennis Rodman. Everything one-on-one for Seattle. If you're going to go one-on-one, go one-on-one with Meðan að Seattle var að vinna upp þetta forskot Chicago, þá var Rodman utan vallar. 15 seconds to the quarter. 4-second differential with the shot clock. Þá skotti Pippen. Nei. Langt frá því. Og Gary Payton. Og þessi Hawkins klikkaði. The Bulls 67, 58. 16 for his 18 points. Jordan not shooting well, 5 of 14 for 20 points. We'll be back after these messages and a word from your local station. You're watching the NBA on NBC. Well, the Bulls are pulling out all the stops to get this. Og komið sæl og ný, þá það fjórði leikhlutinn og svo síðasti væntanlega nema verið framlengt. We heard the rendition of Macho Man from the Village People in the first quarter. Now that's early. Very early. Normally a second half. Við glemma því að munurinn ekki mikill. The very start of the show. This is the Chicago Bulls. Sáum Seattle vinna upp. 9 stig á innan við 4 mínútum áðan. Við skildum ekki gera það aftur. Randy Brown has come on. Randy Brown komur inn á fyrsta sinn. Það er vandamáli núna og Randy Brown fer út úr þessu. Tony Kukoc sýttir ekki. En hvað brotið á? Rodman einu sinni enn nær hann frákasti. Já, hérna. John Kemp. With a hard double teaming of Michael Jordan and took the Bulls totally out of their offense. They did it on this occasion as well, but when you double team, you are vulnerable on the offensive end. Rodman's got his rhythm though. 19 attempts for rebounds. He's pulled it in 13 times. That's a phenomenal percentage. Og Randy Brown! Og já, þeir ná honum Dennis Rodman. Ótrúlega. Dennis is just out hustling and he was a non-factor. Dennis Rodman alveg brjálaður núna. Hann á bara hvern einasta lausan bolta. Það allir að reyna að losa sig og hann. Og Kukoc. Já. Þriggja stiga. That's his first three-pointer, so the Bulls are hitting the threes. It's been a factor in the time they had in Seattle. On Friday, it's their sixth. Kemur Vincent Askew. 6 of 16. Og Kemp og Gary Payton. Já, 3 stig. With 17, the Bulls 70, the Sonics 61 with a minute and a half gone by in the fourth. 17 stig Gary Payton. Seattle's doing a really good job of getting the ball in Payton and Kemp's hands. Kukoc, Michael Jordan. Nei. Óbæðan leikli Tony Kukoc. Nei. Jú, hann náði að byggja leikli í loftinu.
9 stiga munur. Important thing on defense, if you can get the other team to miss a shot, you've got to get the rebound. Timeout taken. We'll be back at the United Center in just a moment. Samt sem áður allt annað sjá til hans í þessum leik. Þarna erum við nú að sjá frægu körfu Johns Paxson á sínu tíma þegar hann var að tryggja Chicago titilinn baráttunni gegn Phoenix. Og hérna sjáum við hann, John Paxson, í starfsliði Chicago Bulls, einn af aðstoðarþjálfarunum. Hann sinni fyrsta ári sem aðstoðarþjálfari þar á bæ. Já. Championship team. 2 minutes gone by. Chicago with the ball. They're up by 9, and here is Jordan coming up. Brotið af Michael Jordan. Oh, he wanted that off the spin. His shooting's been off. He's 5 of 15. He's 9 of 10 at the line, and he'll go back to the line after that foul by Schrempf. Matt mentioned earlier. Sjáum við hvað hann spælir Vincent Askew upp úr skónum. Og Detlef Schrempf braut síðan á Michael Jordan. Hann er búinn að hitta 9 af 10 vítaskotum sínum. 10 af 11. Cover for Vincent Askew to begin with. He has been buried so deep in the doghouse, hadn't played in the last couple of games, and now, even though he has been able to play Jordan in other situations, just looks very rusty out there. And with this lineup for Seattle, Chicago's going to be able to get to the hoop, and nobody's going to be able to Sjáum frú Jordan. Leiðist ekki þessa stundina. Og áhorfendur í United Center öskra vörn. En mikið eftir að þessu leik, en þeir missa boltan. Randy Brown með góða vörn. Svar mistök Detlef Schrempf. Tony Kukoc, Scottie Pippen. Og Michael Jordan báði bolta, fékk hann. Og klukkan líður, allar hann hvað hann að gera, 2 á hann. Hvað nú og Randy Brown, og þeir missa boltan. Scottie Pippen á sína 4. villu. Michael Jordan lappar beint að Scottie Pippen og bendir á sjálfum svo segir mér að kenna. Randy Brown in what amounted to an outlet pass and starting that little fast break play for Gary Payton. Styrkja á 2.61. Payton á vítalínunni. Fyrsta sinn sem hann fer á vítalínunni í þessu leik. Og auðvitað ofan í. Átján stig. Törr komin inn á, Randy Brown út af. Sonics have not spent much time at the line. They're now 7 of 8 from the line. The Bulls 14 of 18. Bulls lead 72. Jæja, þetta er 9 stiga munur. 9 mínútur rúmar eftir. Og þá kemur kóngurinn. Og Steve Kerr. Kukoc, 3 stiga. Já. Hann er ótrúlegur þessi drengur. Bill Wennington fagnar. Bill Wennington kom aðeins inn á áðan. Ég tók nú bara eiginlega ekkert eftir honum fyrir að lappa út af. Það breytir engu. Sean Kemp. Vill á Dennis Rodman og hann er aldrei ánægður með það. The antithesis of what Seattle does. Vel gert. The split on the ball side, the screen down on the weak side. Everybody involved for the Chicago Bulls. Bill Wennington enjoying the moment. Og sjáum við Kukoc með 2 af 5 og 3 stiga skotum. Og Gary Payton. Og 3 stiga tilraun. Nei. Og Scottie Pippen. Og þá Michael Jordan. Kukoc. Nei. Ef þess að það farið úr í, þá hefði ég sagt þetta verið búið.
Marv, when Gary Payton gets this short outlet pass from Sean Kemp on one of their few defensive Brown på villu. Gary Payton's got to drive that ball up and create the fast break himself. He throws it away so early in the possession. 19 stig og 7 stóðsendingar hjá Gary Payton. He's the playmaker. He's the 3 af 5 þriggjastiga skotum. Askew sitting down. Perkins is back with Shrimp and Kemp up. Já, áfram heldur spennan. Vildi þetta takast hjá Seattle að ná þessu? Nei. Sjáu þetta. En hittir ekki Sandberg og sjáu þið sendinguna frá Rodman. Scottie Pippen náði þessum bolta. Þetta áhörðu sig algjörlega trillast núna. Frábærlega gert til Scottie Pippen. Það er hér boltan. Skottklukkan að renna út. Shot clock at 2. And a foul on Brown. Randy Brown. With Shrimp. Brotlegur. Scotty's been all over the court, Scottie Pippen tonight, in so many different ways. He ran down that last loose ball, but when he gets the ball against deadlift Shrimp and Percy Hawkins, he is not blasted by Vinstri maðurinn á vellinum, Randy Brown. 1.88. Hann er búinn að standa sig ágætlega. Svona þegar hann kom inn á, miðað við svona hvað maður býst við á honum. Þetta er Saint-Pierre gegn Tony Kukoc og enn eitt frákasti hjá Dennis Rodman. Allir sér komin í. Það kemur Randy Brown upp með boltan. Tony Kukoc fyrir utan líka. Og Scottie Pippen. Og Michael Jordan. Og hvað nú? Nei, hittir ekki enn. Og þeir eru að berjast boltan. Uppkast. Já. Baráttan ótrúlega. Hann kom með 16 fráköst. Dennis Rodman og 9 stig. But I think what's the blessing of today is to be able to wake up and see your kids come in and say Happy Father's Day. I mean, that's the transcending of your father to you and to your kids, and I think that lessens some of the emotional things that I had to go through for today. And I'm looking forward to going out and playing hard and knowing that I'm doing what I can to try to make him proud and make my family, my wife, my kids proud, and put forth the effort, and whatever happens from that point, it's meant to be or not. So special that relationship with your dad. Michael Jordan að tala þarna feðradaginn. Það ekkert betra í veröldinni en þegar að litla barnið þitt kemur og óskaði til hamingju með þennan dag sem haldinn árlega í Bandaríkjunum, og það var einnig verið að tala við hann föður Michael Jordan, James, sem var myrtur fyrir 3 árum. Þá hætti hann í körfubolta, Einar. Jordan vildi ekki meina þá að hann hafi hætt út af því. Nei, það hafði örugglega sitt að segja, en maður sá það nú baráttunni hjá Chicago. Þeir virðast hafa meiri vilja og hér er Scottie Pippen. Hittir ekki, hann nær bara boltanum aftur. Hvað er að ske hjá Seattle? Eru þeir bara að gefast upp? Scottie Pippen nær þannig frákasti hverju á fætur öðru. Nú fer hver að vera síðastur hjá Seattle. Seattle er búinn að leika frábærlega í tveim síðustu leikjum. Og Dellur sem skorar. Hann er búinn að gera sitt í dag. 17 stig. Já. Það er enn möguleiki. Ég trúi ekki öðru en að Seattle taki núna mikla skorpu. Og enn hittir ekki Michael Jordan. En Dennis Rodman. Það komið 17 frákast. Hann tók annari hendi þetta frákast. Já, og náði villu, 5. villun á Sean Kemp. And has a nose and has a feel for where shots are going to come. Seattle just cannot Og hann get nú ekki að taka frákast gegn einum smá köllum hann. Sean Kemp. Æja, Ron Harper er kominn inn og ég er ánægð með það fyrir hann Chicago. Og Scottie Pippen og Michael Jordan. Nei, enn hittir ekki Michael Jordan. Æja. og þá kemur hann.
Nú ætla ég. Það ekki... Sjáuði. Brotið. Ha. Nei. And for Michael, his second. Now Michael does have a tendency to use that off arm to wipe out the defender to get an advantage, and just ever so slightly just wipes at the hand of the defensive man. Sóknarvilla, notaði vinstri hendina. Sean Kemp, tveir á hann. Þá maður laus og þess tilfelli Sam Perkins. Nei! Bolti fór upp úr korfunni. Sam Perkins óheppinn núna. Chicago so fundamentally sound. They box out magnificently. It's not a big team. Longley's not a great defensive. Nei, herðu, ég ætla að fara að segja. Dennis Roth var alveg vitlaus. Hann að fara að skjóta líka. Og Sam Perkins klikkar enn. Scottie Pippen. Áhorfendur öskra stanslaust og sjáðu Longley, það brotið á honum. Já. Sequence of fast breaks for Chicago. Sean Kemp. Ég held þetta sé síðasta, ég held þetta sé sjötta villan á Sean Kemp. We got Sam Perkins, everybody else casting off a three. They can't even get their star player the ball. Jú. Standing ovation from the crowd at the United Center. Þetta huggulega gert. Auðvitað það sem að margir halda áhorfendur í United Center ekki að fagna því að Sean Kemp sé að fara út af með 6 villur. Þeir að hylla Sean Kemp fyrir frábæra leik í úrslitakeppninni. Og þeir heldur ekki að búa á Longley, heldur notaðir þetta sérstaka hljóð út af nafnunars Luke. En þar með held ég að síðasta von Seattle sé farinn. Sean Kemp, þeirra aðalstjarna komin út af með 6 villur, 14 stiga munur Chicago, og ég hef ekki trú á því að þeir láti þessa forystu af hendi. Maður getur næstu sagt að við sjáum þetta á andlitum Seattle-leikmannanna. Hann eiga frábæra leiki í úrslitunum, þessi drengur. Í úrslitakeppninni. Sean Kemp. Hann þetta sem á vítalínunni hinum megin. I told Bill that Pippen says no matter what, he'll be there. He's playing even if it's in a limited role. I know the Bulls would like to see him sit out for a while. Dennis Rodman. Dennis Rodman kemur af velli. As he sits down. 9 stig, 18 frákast. 11 sóknarmörk. And again, aftur hann búinn að jafna met NBA-deildarinnar í sóknarfrákastum. Ætlar ekki að leyfa honum að slá það mörk. Kannski vera að hvíla hann svona einatar mínútur. Ég trúi ekki öðru en að Phil Jackson gefi honum möguleika á að slá það met. Fyrir annarsinn í þessum leikum sem að hann að jafna metið. Hann bara að fá að spila það sem eftir að þessu leik til þess að reyna að slá þetta. Já. Ekki það mikið eftir það, 4 mínútur. And they got more space to run. They got better spacing on their passes. Shot clock at 5. Og Scottie Pippen. Já, þetta búið. Þetta öruggt. Dick Pavetta blowing the whistle. Nú var að dæma á. And apparently indicating a foul call away from the ball. The basket counts and a double foul on Wingate and Jordan. Illa dæmt á báða. A lot of action underneath the boards. Just a lock up there. No need. That's just 2 tough competitors going ahead. Þeir bara berjast. Þetta tónvillis. Here's Pippen. Hann bótt á Chicago Bulls. The Bulls by 16 and the crowd sensing it. The Chicago Bulls
Og Gary Payton sko allt annað en ánægður með dómarann. Já, ég nú alveg sammála þetta. Ég held þetta væri nú alveg púra vill á Chicago. Og svona þetta, maður hefur einhvern veginn á tilfinningunni að það sé alltaf pínlítið dæmt meira fyrir heimaliðið. Ég held að úrslitin í þessum leik séu ráðin. Seattle misnota 7 af síðustu 8 skotum. Og Chicago hér að fara á kostum. Sam Perkins að hitta þá núna. En Sean Kemp farin út af. Og Sam Perkins búinn að eiga ömurlegan þennan leik. Og ég held að séum að horfa hér á Chicago vera meistarar í 4. skiptið. Og Steve Kerr hætti við að taka 3 stiga skot. Tekur bara 2 stiga í staðinn. Loksins að ná sér á strik. Núna Steve Kerr eftir slaka leiki gegn Seattle. 16 stiga munu, það getur ekki bjargað Seattle úr þessu. Og þeir henda boltanum út af. Áhorfendur eru gjörsamlega að tryllast hér. Og tekið leikli. Fjölskylda Jordans að skemmta sig. 84-68 fyrir Chicago Bulls og við erum að sjá það á hér enn einn hringinn. Já, og hérna voru Chicago áhorfendur að senda þessari þreknu Seattle konu kveðjurnar sem var með spjaldi daginn og tala feitukonuna. En þetta nú bara allt í góðu og henni hittir ekki Michael Jordan en Steve Kerr að taka hér sóknarfrákast. Það gengur allt hjá Chicago. Þeir eru að tryggja sér 4. meistaratitilinn. Ég held að Michael Jordan verði örugglega kosinn besti leikmaðurinn. Það er ekkert að milli mála. 2 mínútur eftir. 16 stiga munur. Þetta er búið. Chicago Bulls er að verða meistari í 4. sinn á síðustliðnum 6 árum og Sam Perkins. Nei. Og Rodman með frákastið. 19 frákast. Hann þarf að taka 1 sóknarfrákast Dennis Rodman til þess að slá metið. 11 sóknarfrákast. Áhorfendur staðnir á fætur og... Nei, ekki gegn þetta upp. Vörnin hjá Dennis Rodman, frábær á Dellu Svemp. Þá Michael Jordan. Gott í Pippen. Já, 17 stig frá Pippen. Og þá Dellu Svemp. Hann er stigahæstur liðsmanna Sonics. 20 stig. Það er frábæran leik. Hér horfum við á síðustu sekúnduna renna út. Heldur þetta að senda Rodman undir körfuna og láta hann taka það alveg? Já, þeir eru eiginlega. They are now down to the final 21 seconds of this 1995-96 season. Chicago Stadium, the old building, one of the loudest in all of sports. The United Center, I think, Þeir eru byrjaðir að fagna eins og við sjáum. Þeir bara dansa allt. Scottie Pippen og Michael Jordan teknir út af. Áhorfendur fagna. Þetta sjáum við frúna. En leikurinn verður að halda áfram. Það klára sér síðustu sekúndur. Dellu Svemp. Gert í honum. We're in the final second. The Chicago Bulls have won the 95-96
NBA championship. Make it 4 in 6 years. Það er nakkfrungin augnablik þarna í lokin. Það faðmaðastir, Harper og Rodman, Sean Kemp kemur. Og Vostastur breytir á gólfinu. Vill ekki láta á bolta. Valtýr Björn og hvað? Liggur hún á boltanum? Liggur hún á boltanum. Rodman. Já, þetta Vilja fá að vera í frið, það sé ekki bara tilfinningan vera að bera þá ofurliði. For Michael Jordan, his 4th championship. For Dennis Rodman, his 3rd after the 2 with Detroit. And the Bulls are able... Það er allt vitlaust í höllinni. Það nú að frafhenda örugglega stuttuna fyrir Harry O'Brien stuttuna og fyrir besta leikmanninn hef ég trú á. Tonight, only 5 of 19, but 11 of 12 at the line. 22 points, but also had 7 assists. Rodman og Phil Jackson að spjalla saman og faðmast og allt svo liðs. One player has won the regular season most valuable player. Frábæri leikir í úrslitakeppni hjá Dennis Rodman. And NBA Finals. Já, frábær. Tremendous accomplishment by Michael Jordan. Með þessum Luke Longley. The questions in terms Jordan fór bara inn í gúmmísherbyggi. Involving Phil Jackson, Michael Jordan, Dennis Rodman. On the other side of the ledger, George Karl of the Seattle Sonics. We will have the presentation of the championship trophy in just a moment. And a emotional moment for Michael Jordan. Það er að ske. The tears are flowing. Það er alveg greinlegt að hann hágrætur hér. Hann hágrætur hér á gólfinu, Michael Jordan. Mikil geðshræring hér í gangi. Það er skelfum finnst mér leiðilegt að sjónvarpsvélarnar skulu ekki sjá hann í friði. Já. We'll be back with more from Chicago. Rodman er komin úr ofan. Back in a moment. Já, við sáum að hann var komið með risastóra vindil hann að Dennis Rodman. En hins vegar það líður á því að það verður afhent styttan verðmætasta leikmanninn, Most Valuable Player. Er það ekki bara einn maður sem að... Það eru nú reynda 2, náttúrulega. Já, ég hef nú ekki trú að þetta er gangi fram hjá Michael Jordan. Hann er búinn að velja hann besta leikmann ársins og auðvitað er hann búinn að vera frábær í þessari úrslitakeppni. Og þannig að ég held að það sé nú ekki hægt, en hins vegar er þetta makalust að sjá þessa geðshræringur hjá honum. Það er eins og við erum búin að horfa á hann alltaf vinna þetta 3 sinnum áður og ég man eftir honum einu sinni svona eftir að hann vann í fyrsta sinn, en alls ekki svona, en það er eins og þetta sé sérstakt vegna þess að hann kemur jú aftur eftir að búinn að vera í burtu lengi, var mjög óánægður með sjálfan sig í fyrra, tók sig á í sumar, spilaði lítið golf, æfði mikið körfubolta. Árangurinn hefur við fengið að sjá hann í vetur og hann er búinn að vera frábær, Michael Jordan, og vonandi tekst hann á valdi á tilfinningunum og við fáum vonandi að sjá hann inni á vellinum aftur. Það er mikið gleði í United Center höllinni. Margir nýjir leikmenn í Chicago-liðinu núna. Já. Og Queen-lagið We're the Champions hljómar auðvitað hér. Og sjáu þið Scottie Pippen. To the 4-time champion Chicago Bulls. We'll be back with more in a moment. But first, these messages from your local station.
það mikið að vera í United höllinni í Chicago. Við erum að bíða eftir, já, til dæmis að fá viðtöl og það á eftir að afhenda þessa styttu sem við vorum að tala Michael Jordan var stigahæstur liðsmanna Bulls með 22 stig og tók 9 fráköst. Tony Kukoc var með 10 stig, Dennis Rodman var með 9. Ron Harper 10 stig, Scottie Pippen 17 stig. Luke Longley 12 og Steve Kerr 7. Já, það alveg greinlegt að það verið að bíða eftir Michael Jordan. Já. Það ekkert að afhenda styttuna. Nei. Fyrir hann búinn að ná vald á tilfinningunni. Þetta alveg geysileg geðsræning þarna í gangi og það verður heimsbyggðin verður bara ekki svona að bíða með hann. Já. Þeir náttúrulega verða að ná Michael Jordan inn á völlin aftur. Einhvern veginn fannst manni svona, já, Sean Kemp, hann fann sig ágætlega, Gary Payton fann sig ágætlega og Dudley Semp, en síðan náttúrulega Hersey Hawkins sem hjá Seattle sem var að spila svo gríðarlega vel í síðasta leik, hann með 4 stig í þessu leik. Já, það gerir náttúrulega útslagið, eða svona að hluta til. Já, eiginlega alvarlegri fannst mér fyrir Seattle, það var hvað Sam Perkins fannst illa. Og þetta er dálítið nýtt með Sam Perkins, því yfirleitt hefur hann staðið sig best þegar svona pressan er mikil, þannig að komið dálítið óvart og ég hafði svona reiknað með honum mun sterkari. Hann bara fann sig alls ekki og fyrri hálfleikur er bara eitthvað það ömurlegasta sem ég bara sé til hans lengi. En ég held samt sem áður að Seattle megi vel vuna, þeir eru búin að vera að berjast fyrir því Seattle bara berjast fyrir viðurkenningu. Alltaf vera að núa þeim nasir þessum hlutum undanfarin 2 ár í úrslitakeppninni. Þeir voru sleiknir út í fyrstu umferð og það er eins og þeir fá aldrei þá viðurkenningu sem þeir eiga skilið og ég held að þeir séu búin að sanna það núna að þeir eiga skilið sem sagt nafnbótina allavega næstbesta liði NBA-deildarinnar og eru vel að þessum sigurum öllum í vetur komnir og byttu svo sannarlega vel frá sér úrslitakeppninni. En nú er að sjá hvort að Michael Jordan sé kominn og nú heyrim við Bob Costas. Og David Stern til vinstri á myndinni. The owner, Jerry Reinsdorf. We'll hear from Phil Jackson momentarily. There he is, cowering above us. Jerry Krause, whose moves have been about as shrewd as anybody in sports over the last several years. Every player on this roster, save Michael Jordan, acquired by this man. And for the presentation of the trophy, the commissioner, David Stern. Your 72 wins, an NBA record, and this championship placed the Chicago Bulls among the storied teams in NBA and sports history. Along the way, you and the Sonics treated the world to NBA basketball at its best. Thank you for that. Congratulations to the fans of Chicago, the organization, and the 4-time NBA champion, Chicago Bulls. Sjálfur byggarinn. Já, þeim leiðist ekki þarna. Sáum að Michael Jordan er komin aftur. Don't drop it. Jerry Reinsdorf, I know it's hard to separate one from another, but this one certainly was different. This was different. This was a fairy tale year. 87 wins out of 100 games played. Every single man on this team contributed to this championship. Great players, led by the greatest player that ever played this game. The greatest coach in the league, but more, if you had to give credit to one man, the guy that put them all here, Jerry Krause. Já, þannig hefðum við stjórnarformann í Chicago Bulls og þarna sjálfur Jerry Krause sem að stjórnar kaupum og sölum á leikmönnum. This win today was so great because everybody contributed. There wasn't a guy on this roster that didn't contribute today. I'm so proud of them. Jerry, congratulations. And now to Phil Jackson. After the 2 losses in Seattle, was there even a tinge of worry coming in tonight? We were never worried. We had these people to come home to, home crowd. That's right, home cooking. We knew we'd win it right here.
You've been around the game a long time. You've played with a storied team in the Knicks of the early 70s. You've coached 4 world champions. But this season was different than any other in NBA history, and the expectations were very high. Nothing but a championship would have sufficed. You're right. The championship was placed on our heads the first day of camp. Dennis Rodman, in addition to our basketball club, we've had a wonderful time doing it. It's been a joyful ride. The atmosphere in this building speaks for itself. We don't want to put a damper on it in any way, but this is a question that has to be asked. Do you expect to be back here as you go for 2 in a row and 5 overall next year? They want me back. If the management wants me back, I'll come back. It's got to be right. It'll be right. And now let's go to Ahmad Rashad, who's with Michael Jordan. All right, thanks, Bob. Michael, I know that the first one was sweet, but how much sweeter was this one? Well, you know, I can't even put it in words. My father's that's what it means to me. I know he's watching. To my wife and to my kids, to my mother, my brothers and sisters. This is for Daddy. I'm very happy for him. Now, you had said, Michael, that of all the accomplishments that you've made, that this may be the accomplishment. Why? Well, this goes right up there to having my kids. My kids are the most important things to me, my wife, my family. But next to them, this is going to mean a lot to me because of what it symbolizes, which is my father on Father's Day. It means it means a big deal to me. Now, you remember just a couple of years ago that early flight to Indiana where it all started. Now, all of a sudden, it looks like this is a culmination. It's been a long road. You know, it started from scratch. You know, I had a lot of support from my teammates, from my family. I'm just happy for the city of Chicago. I'm sorry I was out for 18 months, but I'm happy I'm back to bring a championship back to Chicago. I know this is what you're pointing for, but as we look back at the baseball, we were talking the other day that you've almost forgotten about that. Seems like years ago. I haven't truly forgot it. You know, those minor leaguers meant a lot to me. They really got me back on the road of thinking basketball. They showed me the genuine attitude that you have when you're playing a sport that you truly love. So I give a lot of gratification to the minor league organization, the White Sox organization for giving me that inspiration, but it's always great to come back and play in Chicago. All right, Michael, congratulations to you on a great year and way to bring it to a win. Thank you very much. All right, let's go over to Jim Gray. All right, thank you very much, Ahmad. I'm here with Dennis Rodman. They're chanting your name now. Rodman, did you simply impose your will there in the third quarter with all those rebounds and 5 points? Well, I just think, say one thing. I just thank Chicago for having me in the city, and a lot of people never gave me any credit to be in this situation where I am today, but I proved them all wrong again. So, you know. Did you have some doubts? Did you think maybe, Dennis, this wouldn't work out as well as it has? No, you know, I'm just happy to be here with somebody, with a city that likes to see someone work their ass off, and I just like to give back to the people. Everybody wants to know about next year. There's been some questions. Do you feel as though you're going to be back here next year? I don't know. It's just up to the. I promised the people one thing, and I think I did it tonight. Hopefully, that's what they want. You know. What did Michael Jordan and Scottie Pippen and the guys say to you after you guys lost in Game 5? They specifically had some words for you. What were they? No, you know, the referees seem to have a tendency to pick on somebody that's totally different, but I say screw them. I like to go out there and do what I have to do to win a ball game. If they don't like me, they're going to see me for the next 3 or 4 years in the league, baby. Congratulations to you, Dennis. Your third championship. Let's go over to Marv Albert. All right, Jim, Dennis obviously confused. He thought it's the CNBC cable postgame show. So the Chicago Bulls, with a record-breaking 72 wins in the regular season. In the playoffs, they sweep Miami. They beat the Knicks in 5. They sweep Orlando. And they take the Sonics in 6 for their 4th championship the last 6 years. Þessi NBA úrslitaleikur var í boði